gbogbo ẹ̀yin ọmọ Tápà lẹ́hùn pé Olúbísí ọmọ ẹranko yáyò èdè ànú mi yandun ọkà lódì kókó Tápà Olúbísí èdè ànú mi mọ fàárọ̀ dáná kúlíkúlí Tápà mọ́lù kú sọ́mọ mọ́jọ́kọ̀ sókè ń tó tọ́ya lọ èrò gẹ́gẹ́lé ẹ̀wẹ̀yìn èmi tí mo yàn rẹ́ mo yan Tápà lálẹ́ ní Olúbísí ìrútúbà tátúbà tìmọ́tì ìtúbà àlùbọ́sà àtúbà ìpọ́n tọrọ tó lóhùn ònú túbà ọ̀tẹ̀ táfọ́jú rẹ̀ rí mọ́ bo ọ̀tẹ̀ tẹ̀hún lẹ́ọ̀ máa gbọ́yún rere bẹ́ẹ̀ bá ń gbọ́ sí ló ń pàkè ń jí gan tèǹgbà ni mo rù wọn gbọ́dọ̀ wẹ̀yìn èmi tí mo yàn rẹ́ mo yan Tápà lálẹ́ ní Olúbísí ọmọ ẹranko yáyò ẹkún Tápà ń wọlé sùn ẹ̀rí àwẹ̀ Tápà ń wọlé gbà bọ́bá dìgbò kú Tápà ń ní sílé nítorí tí Tápà abakú wọ́n ní èwo tútù òwú kẹ́ ẹ wá.